yn fy gwaith rhwng siarad I pobl tu fewn i'r prifysgol ac dwi'n defnyddio fe I siarad I ffermwyr pan maen nhw'n dod o gwmpas I gweld beth ni'n gwneud. Dros y byd I gyd, mae'r iaith gwyddoniaeth drwy'r gyfrwng Saesneg, ond I wneud yn siŵr bod plant yn dysgu'n iawn a y pethau ni'n wneud yn gwyddoniaeth. Mae'n bwysig bod nhw'n gweld y iaith Gymraeg a ni'n gallu defnyddio fe bob dydd, ond dyma beth yw'r geiriau yn y Saesneg, fel os bydden nhw'n dewis I fod yn gwyddonwyr pan maen nhw'n tyfu lan, mae'r transition wedi dechrau yn barod. Mae'r Prifysgol yn dwyieithog a dwi'n meddwl dylai'r weithle adlewyrchu hynny. Ac dwi'n meddwl yn gwyddoniaeth yn enwedig gyda'r geiriau technegol da ni'n defnyddio ddydd I ddydd. Mae'n hawsach I fynd i'r Saesneg, defnyddio geiriau Saesneg. Ond dwi'n meddwl mae'n bwysig I ddim colli ein hunaniaeth. Da ni'n bobl yng Nghymru yn gwneud gwyddoniaeth yn Nghymru a dwi'n meddwl bod defnyddio'r Gymraeg yn rhan bwysig o hynny. Fi'n meddwl bod Gymraeg yn bwysig iawn o ran cyfieithu a symleiddio y gwaith sy'n ymlaen sydd yn eitha cymhleth. Mae gwyddoniaeth yn ddi-Gymraeg fel ar y mwyaf, ond mae'n neis gallu cyfathrebu gyda bobl tu allan I Ibers. Mae'n estyn mwy o bobl, a mwy o relevancy, mwy o bobl fi'n meddwl wrth bod ti'n gallu cyfathrebu yn Gymraeg ac yn Saesneg, so bwysig iawn. Pan dyn ni'n cynnal y Clwb Arloesi, yn aml iawn, ta 70% fydd yn cael ei gynnal yn Saesneg, ond dyn ni yn mynd nôl ymlaen hefyd I Gymraeg ynddo fe. I wneud siŵr bod bobl yn teimlo'n gyfforddus pan dyn ni'n trin y peth yma. O ddydd I ddydd yn y gweithle, mae 3 neu 4 o ni yn y gweithle fan hyn, yn y tîm bach sydd gyda ni o dwsin o staff, a pan dyn ni'n gweld Cymro neu Cymraes yn y gweithle, dyn ni siarad Cymraeg i'n gilydd. So mae hwnna'n rhywbeth sy'n cadw'r iaith yn byw I ni. Ambell waith mae fe'n troi mewn I bach, beth nhw'n gweud, bach o slang fel Wenglish, mae bach o geiriau Saesneg yn dod mewn, ond dyn ni yn trial cyfathrebu a'n gilydd yn y Gymraeg.